og ég ætla að fá að lesa préttina sem að kemur næst alveg eins og ég las langa grein hérna á hann og þegar ég er að lesa svona mikinn texta og þá ætla ég að passa mig að hafa þetta ekki oflánt þetta er náttúrulega æðislegt viðtal við Snorra Másson, fjölmjölumann og hlávarstjórnanda sem eignast svo, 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 með, með unnustu sinni Nadín Gurunjaki fyrir ekki lungu síðan og hérna uh, þarna er sem sagt Já, viðtalið, hann er bara svo, hann er eldkláur, hann snorri, hann er 25-26 ára gammal og hann er uh, uh, algjörlega til fyrirmyndar fyrir unga, unga menn uh, og hann kemur mér alltaf bara fram í þessu viðtalið. Tekstinn er eiginlega eins og hann hafi skrifað viðtalið sjálfur bara og þessi Gurun Selma Blamaður og Mokkanum hafi bara fengið hann til að skrifa upp viðtalið. Mm. Þetta er, hann er aðna flutur til, norður, til Þýskal, Þýskalands og er þarna í Berlín hjá Norður Þýska útarpunu NDR Starfa tímumbundið þar, hann tala reybrendið Þísku eftir að hafa verið í skiptinæmi í Þískanandi, mm -hmm. mjög klárkur og ég ætla að lesa þannan texta því að hann er aðeinsluður. Það er frábært að framleika sömari með því að koma á meginnlandið og það er gleði efni að það hefur gengið vonum framar að skrölda á staði Þískunni en hanna lærði ég líka þegar ég var um í skiptinæmi í Berlin í hálskorunum, segir Snorri og segir það langþráðan dröym að kynast blagamennskun Lífið hefur verið sögt snorra breyst höluvert eftir að frömbururinn komi heiminn. Ég var auðvitað komin í stjúpföðuhutarkið með tilherrandi fjöri fyrir fæðingu, fyrir fæðingu más en því verður ekki neitað að með þeirri fæðingu bætist við ný viti þetta allt saman. Svona smábörn eru líka svo afskaplega bjargarlaus í byrjun. Ég held að engin dýrategund fæðist eins líti þroskuð og maðurinn. Það er það að það kemur fræðistan inn í þetta lasi uppeldis bók hérn í Þískalandi þú sér hvað ég er metnaða fullur að ef allt var með feldu væri börnin geimd í móðurkviði í að minnstakosti þrjá mánu við viðbót en manneskjan hefur vist ekki þróast alveg samkvæmt aðlugum lögmálum við skilst að mannshöfuð séu ofvaksið og þar með of stort fyrir fæðinga vegin þannig að það þarf að drífa þetta út áðurnarum seinan. Kanski er þetta reyndar upplýsinga orðið en þá bara dílan morg Ég er núna í stífum æfingu með má, að fá hann til að lifta höstnum og maðanum, ég finnst það ekki ganga alveg nógu hratt, því hann kvartar þó nokkuð. Sjáu, hætti mikill snillingur eitthvað í textanum. Ljúusti stundir fjölskyldunar segir Snorri að séu í ríminu og mórnana, að rúminu, þegar þau nadín eru með bæði börnin hjá sér og ekkert hangandi yfir sér. Það er fimm ára munur á strákanum en það breyti því ekki að þeir tala þegar tölurvert saman. Tövratnir í þessu eru að fylgjast með börnunum læri eitthvað nýtt og maður hugsa hvernig gerðist þetta og hvaðan kom þessi færdin skindilega eins og Márn sem var að æpa á ljósakrónu gær. Hver kendi þeirra að æpa á ljósakrónu og að æpa yfirleitt? Jú ég reyni ímislegt en það ræður varðla úrslutum. Það er eitthvað starra og mikilfenglera að verki það er eins og menn hafi innbyðan vilja til bætinga. Þetta gerir sjálfkrafa. Börnin verða sínar eigin, sjálfstöð, eigin sjálfstöðu einingar í verundinni og bara keira sitt program. Hægt og rólega verðum að bara stuðningsmæður og verndari í staðið þess að vera hinn alvitri guðlegi fadir. Það séu þetta góður títill. Maður á bara að hjálpa strákunum að gera það sem að þeir vilja. Í þessu samingi fer maður líka að hugsa, vá, hvað fóraldra mínir gengur gegnum margt til að koma okkur til manns. Þetta er líka mjög gott að hugsa um þetta. Uh, við, vorum líka, við vorum frýr bræður og við slóumstöluvert. Í setni tíð hefum ég verið sagt að fólk hefði kviðið því þegar það frettist að við varum á leiðinni allir. Takk mamma og pappi, segir maður bara. Og allir hinnir sem hjálpuðum hann að alast upp. Þetta er mjög gott að hafa þetta í hugað. Maður átta sér ekki á þessu fyrir maður eitthvað að spörja sjálfur hvað er svakalett afreg fyrir mammu og pappa að hafa gengið í gegnum allt sem þau gerðu með mann þegar maður var lítill. Nú þyrtti ég að huga því að reyna að tryggja að tröst fólk í þorpunustandi með börnunum mínum af því að það eftir, að því að eftir því sem að verður eldri sér maður hvað skiptir sköpum fyrir fólk að eiga góða vendara í lífinu. Hvað langar þið að leggja áherslu á í uppheldinu framtíðinni? Í, <hým> í uppheldinu hefur verið mér búrið á brín að leggja ofurháslu og fræðslu. Kanski er það mín leið til að tjá föður ástina. Það er bara svo gaman að ræða alverðum álu og að mestu ómenka af hugmyndafræðilugum stjórntækjum ríkisvælsins eins og síðarverður. Mér finnst mjög gaman að tala við Theodor Stjúbsson minn sem er fimm ára í hálkjörum Kansel stíl og butla í honum með floknum orðum eða jæfnvel orðum sem er ekki til. Hann getur greint vel á milli, sögum orðin til einhverja sér eftir föngum og með mjög sötnum árangri. En hann er engar mælskur og áhuga samur um tungumálið. Máltaka er undur, þetta er líka mikilvægt. Og talandu það Og þar held ég að YouTube-leysi sé likil þáttur, þáttur, skrítið. YouTube er vist bara alveg bannan ákala það sem við búum í Vesturbænum. Þannig að hann er að benda hérna á að það sé sniðið upp að reyna að halda fjö, þessum tækjum, YouTube og öllu því frá börnunum. Og hann segir hérna, Theodor lærir auðvitað ennsku þegar það fram í sækir, en íslenska er aðalmálið og það þarf að leggja tröstan grunn áður en yfirgengileg tækjanótkun verður óhjákamileg með aldrinum. Foreldrar geta velstýrt aðgengi í smábarnag, óuppbyggilugu, ömurlugu ennskurugli á netinu og eiginlega fórkastanlegt þegar fólk lætur eins og það sé óvinnandi vegur. Nefni hér reyndar einn helsta vandan líka sem er grátlegt getuleysi stjórnvalda til að stemma stígu við yfirgangi erlendra samfélagsmiða. Stepnumótun er að lagasetningu strax og jafnastöðu innlendra miðla við erlenda svo að þegar að komið er í heim, í heim tækjana, fá sér íslenskan allstæðari bóði. Það er heilbriður ungur drengur, hann Snorri Másson og hugsunarháttur hans er algjörlega til fyrirmyndar. Svo segir hann lokum, Snorri segir að Nadín hafið eðlum ásinsangant bórið hítan og þungana meðgöngunni en hann gerði það sem hann gat og þetta er líka frábært, frábær óður til hvernanna sem bera börnin okkar. Meðgöngan var mjög skemmtilegt í tímabölum verðið að segja. Hvernig á Karlmaður að laga morgunókleðið með öðru en bara meira ristuðu brauði? Hvaðu brauðið er ek Ég reyndi bara að standa á mína plikt sem auðsveipur þjóttn yfirvaldsmins. Það eru þetta alveg yfirgengilega mikið og konur lagt að gangi gegnum þetta. Einir vandin fyrir mér var hvað þetta leið óvendalega hægt. Ég gæti ekki beðið og stundæði að framsakna talnalegum með dægin inn og út til að setja mér í biðinni, sevja mér í biðinni og dálíða sjálfa mig. Það voru eitthvað neginn alltaf bara um það bilt teir mánuðir í þetta. Lóksins gerist þetta þó og þ Nú hef ég að vísu aukna samúð með vinu mínum sem býða barna á loka metrunum vel að merkja. Hugsaðu þér dugnaðinn. Ef ég afmarka þetta svo ánferðs að móka aðra vini að ég sé í litlum sjömanna kjarnavinnuhopp, þá eru fjórir af þeim að reyða fram börn innan einsás. Fjórir af sjö með börn erum allir 25-26 ára. Þetta er sagt ungt nú um undir, en mér finnst endilega að þetta sé passandi aldur. Eftir hverju eru menna býða? Mólk hefur verið talin trúum á störf sem félast engum í að senda og svara tölvupostum, munir gera það ham ekki samt. En það mun vera rangt, segir Snorri. Það er ótrúlega þetta að 25-26 ára gammal drengur sé ja. með þetta allt á hreinu. Ja. Ótrúlega gott. Það sem ég held að margir upplýði og uh, ég þar með talin í sambandi við tilvonandi barnign er ákveðin heldar endurskoðun og grundvatar þáttum lífsins. Ætlið að sé ekki ástæðið þess að vinnumarkaðarinn hatar barnignir og segir helsta frelsið fólkið því að vinna bara sem mest og eiga engin börn. Ég hætti í vinnunum minni og fór að vilja stýra mínu eigin lífi og byggja upp mitt eigi dæmi og svo heyri maður af alls konar fólki sem vilja með svipuðum hætti kottvarpa öllum tengslum við barnignir. Maður auðlast enda nýtt sjónarhort og er tilneittur til að hugsa hlutina til aðeins lengri tíma. Það hljómar eins og valdeflandi tími hjá markfjálfa, en ég er í raunin alls ekki ánægilegt að heldur bara nokkuð pyrrandi. Maður vill ekki hugsa á hverjum degi hvaði óskupunum maður er að gera því lífsitt. Það er ósjálfbært. En sem betur fyrr hefur þetta skýrst hjá mér. Snorri segir fóreldra hordreika í íslenskum stjórnmálum og þetta er einmitt mjög góða punktu núna. Fóreldrar hordreika í íslenskum stjórnmálum. Einn hugmynd sé svo að börnmæri láti Þetta myndi færa þeim afskriftahópi fóraldra aukin völd, reynlega aukin atkvæðisrétt, til þess að hafa áhrif á sinnulösa stjórnmálamenn sem í engu hyrða um stöðu fóraldra. Eitthvað þarf allavega að koma til. Fæðingatíðinni hefur runið á Íslandi og það er ekkert grín ef það heldur áfram. En skali eitthvað undra. Menn eru að þræla á vinnumarkaði og svo hefur þeir alltaf breyðað sér í fæðingarólof að horfa Allra að borga leigum með því eða 12% að vexti og 2 miljónar krónar láni. Það eru ekki einhverja vatningu hér, spyr Snorri Másson að lokum. Þetta er alveg brilljant og mér fannst þetta næmið punkturinn eins með að færa foreldrum aukin aðkvæðisrétt í kostningum vera algjörlega brilljant. Vegna þess að stjórnmálumenn hirða í engu um þennan hóp þeir skilja ekki Uh, hvað það er mikið uh, að framtak að koma börnum á legg, þeir eru kannski búin að gleima því eða aldrei, eða aldrei, eða aldrei, eða aldrei átt börn sjálfur, ég veit að ekki, en þeir gera ekkert. Túlust, mjöna, uh, samfélagið okkar ætti í raun að vera, vera þannig að við ættum að reyna að umbuna fólki sem eignast börn og reyna að hvertja fólk til þess að eignast fyrir börn. Því að við erum að, uh, við erum að, fæk, að, er að fækka íslendingum Uh, sem er ekki gott í framtíðar við erum að sagt, fá miklu færri ellilífriðstega heldur um börn og við getum ekki staðið undir þessu endan en það myndir mögulega móðgekkun sko. það Já. er að gera það sko. að það er í lof sko. og við sjáum það einmitt í kommentarkjörunu inn á Facebook síðu Snorra hérna næst að hérna, skrólum aðeins nýður <kling> uh, uh, að múta fólki með að dobla vægi atgrafi þegar þetta leiknar skrakka ok, þetta er hugmynd, segir Jakob Bjarnar hann er ekki að sláða út Skrólum aðeins einhverja niður, við fannst þetta áhugavert að sjá, það eru margir sem segja að kostningapælingin er mjög góð. Hérna kemur Alexandra Brín, sjáum hvað hún segir, skerðu símór. Vákami finnst þetta vondtug myndum á foreldra að fara með kostningarett fyrir börnin sín. Ég get skiluði að finnast það sangjant en í grunin myndi það því að barndlöst fólk myndi allt í hennu að hafa mjög lítið vægi og við höfum heldur enga fullvísi fyrir því að foreldra væri með Uh, það er líka alveg óljóst hvað gerist eða forðarnir eru ósamála eða eftir skilja og eða giftast upp og nýtt Bla bla, það er ekki hann að tala um það Í grönnin finnst mér þetta að líkta annars vegar af mjög gamaldags Fjölskyldan er, er grunn eining samfélagsins en það er, uh, það, er það er grunn eining samfélagsins það er fjölskyldan Ekki einstaklingurinn Hugsun og, og líka einhvers konar uh, forræðisíkju pæling hvað sem fóröldunum finnst eða heimtingu á að st Það er ekki hugsin sem nokkur, nokkur dokkar ætti að vennjast. Þetta er mjög andlýðræðisleg hugmynd. Skofum það frekar að læka kostningaraldur og efla kostningatháttugum og ungs fólks. Alexandra, mér skilur algjörlega að koncertiða það. Við erum að tala um það að fjölskyldan er grunn einingsamfélagsins og okkur ferst best ef við eru með fjölskyldur sem halda sig saman, mm -hmm. fjölskyldur sem eiga, fest, äh, eiga mörg börn. Til þess að kvetja til þess og að það er í mjög sníðu vitt að foreldrar, barna, fengju atkvæðisrétt barnana. Einfætt að til þess að þau myndu kjósa þá stjórnmálamenn sem sinna fjölskyldufólki og foreldrum barnafólki betur. Það er, það er nöðsynlegt. Til þess að eiga blómlegðar samfélag þá þurfum við að eiga blómlegðar fjölskyldur og börn þurfum að vaksa upp í blómlegum fjölskyldum við alúð og ást, móður og föður. Þannig kemur Jökull Þólberg og segir Alessandra Brím, vá hvað er ósamála? Akkur ættu börn ekki að vera hluta að líðræðinu? Þetta er svo mikil snildra pæling. Þau eru ekki hluta líðræðinu svona. Fert á móti fengir foreldrar bara meira vald á kostnaða barndlausra fyrir utan praktísku vandamálinu sem ég nefndi. Uh, það er einmitt verið að segja það. Það þarf að færa foreldrarum barna meiri völd því það er ekki hlusta á foreldrarbarna. Og það, er, það er Já, en björn, börnin kjósa ekki sangað þessari hugmynd. Það er enginn að tala um að fá lítil börn til að kjósa. Það, æst, hvernig getur þau minnskilið þetta svona? Hugmyndin er að fóröldra fá um fóröldra þeirra fá bara flerri atkvæði. Já, það er hétt og það er gott. Jökull segir, já, þetta er frábær hugmynd. En uh, hann sáði sko kristalast uh, munin á þeim sem eru sjölskyldu sinnaðir og vilja að uh, samfélagið sem byggt upp á heilbriðum fjölskyldum og, og svo hins vegar einhverjir svona uh, rótækir uh, vinstri rótæklingar sem að uh, vilja rýfa niður fjölskyldu eininguna og búa til eitthvað samfélag það sem að ja, allir eru bara einhvern veginn eitthvað bláhært hán sem að veit ekki hvert það er að fara sko. Já Þetta er algjörg steipa sko ég, þú veist þetta er náttúrulega þetta er alveg praktiskir hluti sem hún er að segja af hverju þú Já. veist en gru, fjölskyldu einingin er bara grunnstóð samfélagsins Hún er það alveg óumdeilanlega Það er bara allar tölfræðir held ég sína Já. að sterk fjölskylda skila bara betri Það er öll tölfræðir sínir a, að, sko, að sko börn sem að alast upp Já. í samhældinni fjölskyldu vi, vi, föður og móður eru ég man ekki hvað miklu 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 líkleri til þess að enda ekki í fíknirna neyslu, fangjalsum uh, sjálfsvíks hérna uh, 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 flóstur på skóla hérna uh, uh, enda í sjálfsvíkum mm -hmm. og allt þetta sem við erum að talja upp uh, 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 hérna þegar við erum að fara yfir hvað er að samfélagin í dag satt, miklu meiri líkur á einstaklingarinn komi út sem helbriður þjófélagsfækjum Kanski til ykkur tölfræsi síni hvort er líklegast að kjósi hægri að vinstri eða er, þú veist fattur að mig mm -hmm. og þá er kannski líklegar að það kjósa hægra meginn þess að megin. er þetta er frálegt hugmynd. Fyrir, fyrir veit, vinstra veit, fólk? Já, ég veit að ekki, en ja, það er kannski... Það, ég, það væri mjög áhugavert að sjá slíkar ansókn og ég held að það sé að mjög líkleg að réttja þér sem held að það er nöpp.